Nyosha mikono naomba. Nasikia wakati umefika. Nataka nihubiri mwana kondoo. Nyosha mikono niombe. Matete. Nyosha mikono niombe. Ondike mumarajo Kolosai apargangwen. Agano ikanakiliwa kwa Kolosai 2:14. Norucho wach manondiki manutwe one nyaka wamak. Alifuta yale ambayo yote ilishikwa ili tushike yote. Wach no donjo kum ketho waduto ne ogole oko chuth koguroge msalaba. Iliingia kwa haribu kwetu ikatoa yote tukitoa kwa agano. Odhiambo sani. Jioni ya leo. Chokruok te wachna men. Sema amina. Wachna men. Sema amina. Jasigo ok binyalo. Maadui hawataweza. Nikeche awinjo ka teko Nyasaye man ka wasiguro no confusion. Nasikia nguvu za Mungu maadui wanajaribu kuleta confusion. Jagari machielo cha ogolne ngano gari pio pio mondo lori ni oai. Aliena gari ya kule nyume ondoa haraka hii lori ondoke. Jagari matin cha ogol gache no kanyo. Wewe uliena hiyo gari lori toke. Mondo lori no uogoko ili lori ondoke nje. Apako Yesu Nyarombo. Hallelujah. Amen. Amen. Yule mwenye gari ndogo atowe gari yake pale ndogo pale. Ng'at mangi gari matino gole ochore mbele mondo lori owuogi. Ili pia tuwe na heshima na neno la Mungu inapohubiriwa. Mar mondo mi wabed gi luor gi wach Nyasaye sama iyalo. Chokruok ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Ting' inua ya mikono yako juu. Jowadwa ka jagari machien chemo nego gol gache chakacha. Ile gari ndogo ndio inastahili tolewe. Joma wuyo kod jogi jagari cha onego gol gari matin kacha. Yule ambaye naongea na watu hiyo gari tolewe tafadhali. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Nekech wadwa ni wayali injili gi kwe. Kwa maana tunataka tuhubiri injili kwa amani. Mondo ji oyud konyruok ili watu warehemiwe. Wach mokil
kani utingo duoko mar ng'ato. Neno ambayo imeletwa hapa imebeba jawabu kwa ajili ya mtu. Mondo Nyasaye orese nyakwar joka moro ka. Ili Mungu arehemu mjukuu Adamu mwingine sehemu hii. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono juu kwa Yesu. Ting' lweti malo Yesu Ruoth. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Kora lamo asesoma wach. Sasa ninaomba, nimesoma maandiko. Yesu ja Nazareth. Yesu Mnazareti. Rabi wuod Jehova. Rabi mwana wa Mungu. Jachako kendo jatieko marwa. Mwanzilishi tena mkamilishi wetu. Madhano ok nyal, in ema inyalo. Yale binadamu hawezi, wewe ndio unaweza. Epao ni godhiambo gik madongo nego timre. Kwenye uga jioni makuu yatendeke. Epao ni godhiambo onego ichang joma tuo. Kwenye uga jioni ponya walio wagonjwa. Yesu in chier mar jomotho. Yesu wewe ndio fufuo ya wafu. Amiyo nyingi duong' e piny Dandora. Nimepea jina lako tukufu hapa Dandora. Wachni oseketo anga kare. Neno lako imeka anga iwe shwari. Wachni osebiro duogo kendo ne ng'ama chunya lit. Neno lako imekuja kujibu mtu ambaye moyo wake na uchungu. Tawala nyarombo. Tawala mwana kondoo. Nyingi Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Chokro kamichungu no pame na Yesu Ruoth. Piga Yesu makofi popote umesimama. Pama na Yesu. Piga Yesu makofi. Jowado man loka cha donjuru ye koni please. Nyinyi mlio kule nyuma ingieni hapa ndani tafadhali. Lori se walk donjuru koni. Lori imeondoka, ingieni hapa ndani. Chokro kwa mosire ureyamo. Mkutano tusalimiane hewani. Wamosire ureyamo kabisa. Tusalimiane hewani tafadhali. Wamosire ureyamo wachina uru na amen. Sema amina. Wachina uru na amen. Sema amen. Chunya ogoni Ruoth erokamano. Moyo wangu wamshukuru Bwana. Nyasaye mukelo wa mondo wayal injili mar nyalo ka. Mungu aliyetuleta tuhubiri injili ya uweza mahala hapa. Kendo Ruoth oseikore mondo tim gik madongo. Tena Mungu amejiandaa kutenda makuu. Ruoth oseikore mondo wane bade. Mungu amejiandaa ili tuone mikono yake. Okang'eni lori no chak dwa donjo ka koso nang'o. Sijui lori nataka kuingia tena ama vipi? Lori no chak dwa donjo ka. Inaingia sehemu hiyo. Odwa donjo ka. Inaingia sehemu hiyo. Awuro jasigu to buro loye. Nashangana mbona lakini sawa. Opaki Yesu Ruoth. Hallelujah. Chokro wachna amen. Amen. Wachna amen. Amen. Wachna amen. Sema amina. Kefa wirane nikiwa na Yesu. Kefa imba nikiwa na Yesu. Hallelujah. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Ting' lweti malo ne Yesu. Ting' badi malo ne Yesu simba. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Tafadhali dereva aingie ili tuendelee na kuhubiri injili.